Нумайӑшӗн килӗнче ҫывхарса килекен уявӑн тӗп палли чӑрӑш тахҫанах тӗрлӗ ҫутӑпа ҫуталса ларать. Кам вара елка лартма ӗлкӗреймен, вӗсен вӑхӑт пур-ха. Чӗрӗ е тетте чӑрӑш туянсан аванрах. Ҫакна кашни хӑй палӑртать. Суйламалӑх вара пур. Шупашкарӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче чӑрӑш пасарӗсем уҫӑлнӑ. Чи хитре те тутлӑ шӑршлӑ чиперука еплерех суйламалли ҫинчен пирӗн сюжет. Чӗрӗ чӑрӑша кӑмӑллакансем халӗ те нумай-ха. Лӑсӑ шӑршине нимӗнпе те танлаштараймӑн. Ҫавӑнпа вӑрманти чиперука сутмалли ятарлӑ пасарсене чылай ҫӗрте йӗркеленӗ. Юрӑхсӑр тавар тӗлне лекес мар тесен сутуҫӑсенчен документсем ыйтмалла. Ку вӑл сутма ирӗк пани, вӑрман хуҫалӑхӗпе тунӑ килӗшӳ тата йышӑну акчӗ. Хырпа чӑрӑшсем ҫине пӗтӗм докуменчӗсем пур. Вӗсене Канаш районӗнчен илсе килнӗ, питомникран. Паха нумай пулмасть каснӑ чӑрӑша суйлама йывӑр мар. Лайӑх йывӑҫ пӗрешкел симӗс, лӑссисем сарӑхман. Тураттисем ҫемҫен авӑнаҫҫӗ, хуҫӑлмаҫҫӗ. Кӑштах силлесе пӑхсан йӗпписем ӳкмеҫҫӗ пулсан ҫакӑн пек чиперук нумай вӑхӑт хӑйӗн илемӗпе савӑнтарса ларӗ. Пасарта чӑрӑш кӑна сутмаҫҫӗ. Пихтӑсем те питӗ тутлӑ шӑршлӑ, пӗчӗк хырсем те пур. Хырӑн йӗпписем чуть вӑрӑмрах, чӑрӑшӑн йӗпписем кӗскерех уже. Симӗс тавар раштавӑн 31-мӗшӗчченех сутӑнать. Чӗрӗ чӑрӑш туянакансем кашни ҫулах ҫителӗклӗ. Ҫапах та йывӑҫсене шеллекен те сахал мар. Петр Первый наш улса кӑларнӑ-ха. Симӗс елка касмалла тунӑ. Елка анчах мар унта. Хыр, хыр тураттисем симӗс пулмалла пулнӑ. Ну, эпир ҫав веткисене анчах илетпӗр. Елкисене касмастпӑр. Тураттисене анчах вот лартса хуратпӑр та шыв ӑшне. И илемлететпӗр. Чӗрӗ елка, вӑл мӗнле каламалла, чӗрӗ как-то лайӑх темелле-и, лайӑхрах. Паллах, ирӗк памасӑр йывӑҫа касма юрамасть. Саккун ун пек чухне ҫирӗп ыйтать. Уголовлӑ явап та тыттарма пултараҫҫӗ. Штраф вара 3-4 пин тенкӗ. Унсӑр пуҫне ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тунине саплаштармалла. Ку тепӗр 5000. Ҫавӑнпа уяв савӑнӑҫ кӑна кӳтӗр тесен чӑрӑша ятарлӑ вырӑнсенче туянмалла. Килте ӑна, паллах, ӑшӑтмалли хатӗрсем ҫывӑхне лартмалла мар. Унсӑрӑн вӑл часах типсе тӑкӑнма пуҫлать. Симӗс йывӑҫа нӳрӗ хӑйӑрлӑ витрене вырнаҫтарсан аванрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Семен Антонов.